Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукъаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн геополитикӕ, уӕдӕ ныхас цыд цӕрджытӕн экономикон ӕмӕ социалон ӕххуысыл дӕр, уӕлдайдӕр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ ветерантӕн. Бӕстӕйы президент Владимир Путин та ӕрвылазон ныстуанимӕ фӕсидт федералон ӕмбырдмӕ. Автобус афоныл цӕуы, адӕймаг йӕ ахуырмӕ кӕнӕ йӕ куыстмӕ рӕджы нӕ кӕны. Цыппӕрдӕс ног автобусы маршрутыл Дзӕуджыхъӕу Алагир куыд кусынц, уый бӕрӕг кодтой рейды рӕстӕг. Цӕрджытӕй иутӕ разы не сты, транспорт цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы, иннӕтӕ та аргъимӕ. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Ацы уӕлахиз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бӕрнондзинад ӕвӕры ныр уӕхсчытыл. Дарддӕр куыст кӕй цӕудзӕн, ноджы фылдӕр кусын кӕй хъӕудзӕн, уый адӕймаг ӕнкъары. Мадӕлон ӕвзаджы бон схорзӕхджын кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Кадджын уавӕры педагогтӕн хӕрзиуджытӕ балӕвар кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ фӕсидт ӕрвылазон ныстуанимӕ. Ацы хатт бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн йӕ раныхасы фылдӕр хай уыд геополитикон фарстатимӕ баст. Дзырдта цӕрджытӕн экономикон ӕмӕ социалон ӕххуысыл. Уӕлдайдӕр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ ветерантӕн. Ныхас цыд бӕстӕйы экономикон уавӕрыл дӕр. Фӕсидт ахсджиагдӕр фарстаты тыххӕй Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Президент йӕ ныстуан райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ. Фыццаг минуттӕй фӕбӕрӕг кодта, Ныгуылӕны бӕстӕтӕ Украинӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ рагӕй кӕй ардыдтой, уый. Уавӕр сабырӕй аиуварс кӕнынӕн бирӕ мадзӕлттӕ конд ӕрцыд, фӕлӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ фылдӕр цы фесты, ӕндӕр ницы. Просто тянули время, занимались крючкотворством, закрывали глаза на политические убийства, на репрессии киевского режима против неугодных, на издевательства над верующими. Все больше поощряли украинских неонацистов на террористические действия на Донбассе. Президент йӕ ныстуаны фӕбӕрӕг кодта, Ныгуылӕны бӕстӕтӕ Украинӕйӕ цагъар кӕй сарӕзтой. Фӕлӕ уал раздӕр загъта бузныг нӕ ӕфсӕддонтӕн, раззагдӕр бынӕтты чи тох кӕны, уыдонӕн. Хочу принести свои извинения. Простите, что в ходе сегодняшнего выступления не смогу всех назвать. Вы знаете, когда готовил это выступление, написал длинный-длинный список этих героических подразделений. Потом вынул это из сегодняшнего выступления, поскольку, как я сказал, всех назвать невозможно. И просто боялся обидеть тех, кого не назову. Хицӕнӕй бузныг загъта Уӕрӕсейы цӕрджытӕн, Уӕрӕсейы гвардийы сӕрмагонд службӕты кусджытӕн, патриоттӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бархи ӕфсӕддонтӕн. Владимир Путин сӕ схуыдта хъӕбатырдзинады ӕцӕг дӕнцӕг. Радзырдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы ног мадзӕлтты тыххӕй. Предлагаю создать специальный государственный фонд. Его задачей станет адресная персональная помощь семьям погибших бойцов и ветеранам специальной военной операции. Он будет координировать предоставление социальной, медицинской, психологической поддержки, решать вопросы санитарно-курортного лечения и реабилитации, помогать в образовании, спорте, трудоустройстве, предпринимательстве, в повышении квалификации, в получении новой профессии. Тагъд рӕстӕджы йӕ тыхы бацӕудзӕн хъахъхъӕнынадон промышленнон къабазы кусджытӕн уӕлбар уавӕртыл хаццоны цӕрӕнуӕттӕ дӕттыны программӕ. Хӕрдзты фылдӕр хай йӕхимӕ райсдзӕн паддзахад. Федерацийы ног субъектты программӕ дӕр парахат кӕнын райдайдзысты. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕ куыстуӕттӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕ фӕзына. Мы уже начали и будем наращивать масштабную программу социально-экономического восстановления и развития этих новых субъектов федерации. Речь в том числе о том, чтобы возродить предприятия и рабочие места. Порты Азовского моря, которое вновь стало внутренним морем России. Построить новые современные дороги, как мы это делали в Крыму, который получил теперь надежную сухопутную связь со всей Россией. Владимир Путин зӕрдыл ӕрлӕууын кодта советон экономикӕ куыд ӕрбайсӕфт, уый дӕр. Уӕд афтӕ каст, цыма ныгуылӕны бӕстӕты базарадон архайды хуызӕг хорз у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ уыдон пайда кодтой ӕрмӕст аслам хомаг ӕлхӕнынӕн. Ӕмӕ ныстуаны уӕлдай ӕргом нӕхи экономикӕмӕ фӕкӕсынмӕ уый тыххӕй аздӕхта. Ныгуылӕны бӕстӕтӕ нӕм ӕртхъирӕн кодтой сомӕрӕппарынӕй, инфляцийӕ, ӕхсӕнады хъаугъайӕ. Фӕлӕ сӕ сӕ фӕндтӕ фӕсайдтой. Хи продукцийы иумӕйаг ӕфтиаг 2012 азы фӕкъаддӕр ӕрмӕст дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай проценты. Фӕтынг кӕндзысты Транссиб ӕмӕ БАМ-ы хъомыс дӕр. Зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ, Уӕрӕсе Сыбыры райрӕзтыл кусы. Обращаю внимание и хочу это особо подчеркнуть. Смысл нашей работы не в том, чтобы приспособиться к текущим условиям. Стратегическая задача – вывести нашу экономику на новые рубежи. Сейчас все меняется, причем меняется очень-очень быстро. Это время не только вызовов, но и возможностей. Это действительно, сегодня это действительно так. На каких направлениях нужно сосредоточить партнерскую работу государства, регионов, регионов отечественного бизнеса? Первое. Будем расширять перспективные внешнеэкономические связи и выстраивать новые логистические коридоры. Уже принято решение продлить скоростную автомагистраль Москва-Казань до Екатеринбурга, Челябинска и Тюмени, а в перспективе до Иркутска и Владивостока с выходом в Казахстан, Монголию и Китай, что в том числе существенно расширит наши экономические связи с рынками Юго-Восточной Азии. Сӕйрагдӕр хъуыды, мӕнгарӕзт хыгъдлӕвӕрдтӕ ӕмӕ гӕдымиты рӕстӕг аивгъуыдта. Ралӕууыд стратегион проектты ӕмӕ хъӕппӕрисджын разамонджыты дуг, ӕмӕ куыд вӕййы, афтӕ ныр дӕр Паддзахадон Думӕйы Президенты фӕдзӕхстытыл кусын райдыдтой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕ хъуыдытӕ загъта федералон ӕмбырдмӕ президент Владимир Путины ныстуаны фӕдыл. Слова президента только подтвердили значит, правильность тех действий, которые сегодня организованы в республике. Это и поддержка действующих военнослужащих, это и поддержка добровольцев, которые с первого дня участвуют там. И, соответственно, конечно, когда была частичная мобилизация, и тех, кто был призван защищать нашу Родину. Поэтому мы дальше только будем усиливать эту поддержку и, соответственно, делать ее, как уже сделаем, адресной, чтобы все доходило до солдата, сержанта, офицера, которые сегодня на передовой выполняют соответствующие поставленные задачи. Независимо от того, действующие не военнослужащие, призванные по частичной мобилизации или добровольцы. То есть все выполняют одну задачу. А наша самая главная задача сегодня, нашего органа власти, это их поддержать и обеспечить всем необходимым для того, чтобы они выполняли боевые задачи. Президент еще особое внимание уделил семьям погибших. У нас в республике этот вопрос организован. То есть люди чувствуют заботу о себе, мы с ними периодически встречаемся, и мы в республике у нас разработаны социальные паспорта всех категорий. Республикӕйы хицауады дзырдтой ахсджиагдӕр объекттӕн ӕхца фыццаградон хуызы дӕттыныл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Раздӕр президент Владимир Путин бабар кодта фыццаджыдӕр баххӕст кӕнын арӕзтад, рацарӕзт, бындурон цалцӕджы хӕрдзтӕ фидӕны азы федералон бюджеты нысангонд чи рцыд, уыдон. Раззагдӕр объектты хыгъды цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады, ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзты объекттӕ, национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты фӕлгӕты кӕуыл архайынц, уыдон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры йӕ аивадуарзджытӕн иумӕ дыууӕ ирд равдысты нӕ бацӕттӕ кодта, йӕ сценӕмӕ та ракъахдзӕф кодта сӕдӕгай курдиатджын актеры. Ныртӕккӕ театр цӕттӕ кӕнынц рацарӕзтмӕ. Куы байгом ис, уӕдӕй нырмӕ ноггонд цӕуы фыццаг хатт. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сты цӕттӕ, сӕ хыгъдмӕ цавӕр ӕууӕлтӕ хаст ӕрцыд, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Республикӕйы егъаудӕр театр Ирон. Уымӕй уӕлдай йын ис культурон нысаниуӕг. Ныртӕккӕ бӕстыхайы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, рацаразинаг рагӕй у. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта проект саразын ӕмӕ хыгъдӕг бацӕттӕ кӕнын. Театр хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Ӕнцонвадат куыд аивадуарзджытӕн, афтӕ артисттӕн дӕр. Уый хыгъд йӕ историон хуыз хъуамӕ ма фесафа. Задача была поставлена Сергеем Ивановичем Меняйло, была разработана проектно-сметная документация. Соответственно, подкорректировали ее, уже документы все вышли, нам необходимо отправить заявку в Министерство культуры Российской Федерации. Такие договоренности достигнуты, и нам нужно, значит, вот тот самый первый очередной этап пройти, так скажем, жизненно необходимый для того, чтобы театр существовал, потому что все-таки это такая точка притяжения, и он у нас действующий, функционирует, поэтому нужно здесь создать максимальный комфорт для наших граждан. Проект бацӕттӕ кодтой, фыццаджыдӕр хъӕуы бакусын инженерон коммуникацитыл, дарддӕр та технологон гӕнӕнтыл. Уымӕй уӕлдай раивдзысты бӕстыхайы сӕр. Проект разделен на несколько этапов. Сейчас речь идет о производстве работ по первому этапу. Основная наша задача – привести в порядок системы жизнеобеспечения здания. Это системы теплоснабжения, водоснабжения, электроснабжения, вентиляции, кондиционирования здания. Это первый этап наших работ. Ныртӕккӕ профилон бӕрнады цӕттӕ кӕнынц курдиат, арвитдзысты йӕ бӕстӕйы культурӕйы министрадмӕ. Дарддӕр иннӕ азмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты ӕмӕ куыстытӕм бавналдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм февралӕй Дзӕуджыхъӕу Алагир маршрутыл райдыдтой 14 ног автобусы цӕуын. Ифтонг сты нырыккон гӕрзтӕй, фӕлӕ Алагиры цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, иутӕ разы не сты транспорт цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы, уымӕй, иннӕтӕ та фӕндаггаджы аргъимӕ. Фарста раиртасынӕн республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы специалисттӕ расидтысты сӕрмагонд рейд. Нӕ уацхӕссӕг хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн. Райсом 6 сахат ӕмӕ 30 минуты сӕ фыццаг бӕлццӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног автобустӕ. Бирӕ сты, цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлдысты цӕрджытӕ, уыдон ныр сӕ бон у ферох кӕнын. Ныр ӕй зонынц, куыстмӕ ӕмӕ ахуырмӕ афойнадыл схӕццӕ уӕвынӕн хъӕуы ӕрмӕст сӕрмагонд рӕстӕг ӕрлӕууӕнмӕ ӕрбацӕуын. Иу рейсӕй иннӕйы хсӕн рацӕуы 10 минуты. Раздӕр ацы автобустӕ куы баиу кодтой, уӕд ма афоныл адӕймагӕн йӕ бон нӕ уыди ацӕуын. Фӕлӕ ӕртӕккӕ расписани куы бакодтой, уӕд автобус афоныл цӕуы, адӕймаг йӕ ахуырмӕ кӕнӕ йӕ куыстмӕ рӕджы нӕ кӕны ӕмӕ алцыдӕр дзӕбӕх у. Сӕ куысты фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц шофыртӕ, уый сбӕрӕг кодтой транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты кусджытӕ. Райсомӕй ныхас кодтой цӕрджытимӕ дӕр, лӕмбынӕг бӕрӕг кодтой автобусты цыды фӕтк. Ифтонггӕрзтӕ дӕр федтой. Специалисттӕ фӕнысан кодтой, ацы маршрут кусы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Нареканий нету. Мы как бы ежедневно работники и комитета, и обслуживающего предприятия маршрут, в принципе, каждый день с утра работаем, смотрим работу. В принципе, нареканий нету, все нормально, машины едут по расписанию. В час пик 8 минут. Оцениваю положительно. Почему? Потому что, как известно, уже ранее с 1 февраля текущего года на маршрут межмуниципальный Владикавказ-Алагир были поставлены новые автобусы, которые осуществляют пассажирские перевозки. Разработано расписание для этих транспортных средств. И на сегодняшний день данные транспортные средства строго отправляются по разработанному расписанию. Проводится и беседа с населением жителей Алагир. Все жители довольны. Ног автобусты ис хъӕугӕ нырыккон техникон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕнцонвадатӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ис дзы видеоцӕстдарды системӕ, фылдӕр бынӕттӕ, ӕдасдзинадӕн та тахографтӕ. Соблюдение или контроль за режимом труда и отдыха водителя. То есть они показывают, сколько машина была в движении на линии и сколько она стояла, допустим. Каждые по нормативам через каждые 4 часа водитель должен минимум 30 минут отдохнуть. И есть и контрольные органы, они карту вытаскивают и могут посмотреть, когда машина, сколько она ездила и сколько она не ездила. Ивгъуыд къуыри цӕрджытӕ хъаст кодтой фӕндаггаджы аргъӕй дӕр. Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕгдӕр хъӕуты цӕрджытӕ дӕр фӕндаггаг фыстой 60 сомы. Специалисттӕ уыцы фарста дӕр аиуварс кодтой. Ӕмӕ кӕд республикӕйы иннӕ районты ног транспорт нӕма ис, уӕддӕр сын комитеты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад. Нырыккон автобустӕ цӕрӕн бынӕттӕн амал кӕндзысты къӕпхӕнгай. Рады ис Беслӕн. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабина, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Хъӕуты аккаг уавӕртӕ аразын. Раздзоджы скъола байгом бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Зӕронд кълӕсты бӕсты сывӕллӕттӕ ӕрбакъахдзӕф кодтой нырыккон кабинеттӕм. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнджытимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Вычитаем. Аккаг уавӕрты цыфӕнды предмет дӕр ӕнцондӕр бамбарӕн у. Райдзаст бӕстыхаймӕ ӕрбахизгӕйӕ скъоладзаутӕй уайтагъд айрох, кабинеттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ къӕридортӕ раздӕр цы хуызӕн уыдысты, уый. Кӕд Раздзоджы скъола дыууын азы размӕ амад у, уӕддӕр дзы ныры онг хъӕндзинӕдтӕ гыццыл нӕ сӕвзӕрд. Крыша текла, стены были грязные там. Плитка вот была в коридоре, она немного была тресканная. Сейчас после капитального ремонта все стало уютно, даже теплее. Хочется учиться. Учиться в школе после ремонта очень приятно, потому что стало чуть-чуть светлее и теплее. Ӕмӕ афтӕ алы къласы дӕр, алы ран дӕр нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Кӕд скъолайы 40 ахуыргӕнинаджы йеддӕмӕ нӕй, уӕддӕр сын хъуамӕ нырыккон уавӕртӕ ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр уа. Зӕгъӕм, ацы аз скъолайы ис ӕрмӕст иу рауагъдон. Танделаты Аманда куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр фӕлварӕнтӕм йӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕны. Подготовка в обновленной школе проходит намного легче, поэтому, потому что комфортнее стала наша школа, приятно находиться в таких кабинетах. Бындурон цалцӕг цыди сентябрӕй декабры онг. Уыцы рӕстӕг сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой Цӕлыччы. Транспорт сын лӕвар радта куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ уым хорз суазӕг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сӕхи скъола тынг мысыдысты. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ рухс кӕны ацы рӕсугъд кълӕстӕй, сывӕллӕттӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ тырнынц сӕ ахуырмӕ. Мах, махӕн ис тынг гыццыл скъола у, фӕлӕ тынг рӕсугъд, нӕ коллектив дӕр у тынг дзӕбӕх. Ма архайӕм, архайӕм, цӕмӕй сӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй хорз ахуыр кӕной. Уӕдӕ хӕрӕндон дӕр ноггонд ӕрцыд. Фӕзынд дзы уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн, хӕринаггӕнджытӕ йыл уӕлдай тынг бацин кодтой. Ахуырадон уагдон кӕд абон йӕ хуыз скалдта, уӕддӕр ӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджы фылдӕр ивддзинӕдтӕ. В сентябре 2023 года нам обещают сделать точку роста в нашей школе. Это будет, конечно же, очень хорошо для наших детей. Наше село расположено далеко от районного центра, и практически выезжать куда-то на кружки у детей нет возможности. И если это будет организовано уже при нашей школе, конечно, никаких неудобств уже не будет. Раздзоджы скъола цалцӕггонд ӕрцыд хъӕуты райрӕзты паддзахадон программӕйы ӕххуысӕй. Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 11 азы дӕргъы хъӕуты цӕрджыты нымӕц иумӕ ӕрдӕг хатты бӕрц фӕкъаддӕр. Ахӕм ногдзинӕдтӕ та эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной. Дзӕзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон у мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтадӕмон бон, уӕлдай кад бӕрӕгбонӕн кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр. Тугъанты Махарбеджы номыл музейы схорзӕхджын кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Ӕркаст у ӕрвылазон, ацы аз дзы бацархайдтой дыууын ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Кадджын уавӕры сӕ хӕрзиуджытӕ айстой республикӕйы ахуырадмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы къухӕй. Ведомствойы разамонӕг раарфӕ кодта уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕн. Фӕнысан кодта, мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтӕн ныртӕккӕ арӕзт кӕй цӕуынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уый хыгъд ахсджиаг у дӕсны специалисттӕ цӕттӕ кӕнын. Ахӕм ӕркастытӕ та ахъаз сты сӕ профессионалон рӕзтӕн. Я уверена, что те успехи, которые есть в области развития родного языка, они будут только приумножаться. Каждый из вас лучший. Каждый, потому что вы несете то лучшее, что есть в нашей культуре, через наш язык. И пусть это все приумножается, пусть все, что вы делаете во благо нашего народа, нашей всей страны, оно ценится каждым ребенком, родителем, ну и вашим руководством. Конкурс арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ архайджытӕ 18 боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой алыхуызон сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты. Методикон ӕрмадз, урок, фӕсурокты куыст, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕлахиздзауты ӕвзӕрстой баллтӕм гӕсгӕ. Афтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Габуты Маринӕ сси ӕркасты регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Дарддӕр йӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, циндзинад, дыккаджы сӕрыстырдзинад, стӕй ӕртыккаджы та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн бар дарддӕр ног бирӕ куыст кӕй уыдзӕни разӕй ма уый. Фылдӕр, ахъаззагдӕр, вазыгджындӕр ацы уӕлахиз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бӕрнондзинад ӕвӕры ныр уӕхсчытыл ӕмӕ дарддӕр куыст кӕй цӕудзӕн, ноджы фылдӕр кусын кӕй хъӕудзӕн, уый адӕймаг ӕнкъары. Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты ацыд тымбыл стъол «Мы сохраним тебя, русская речь», зӕгъгӕ. Фембӕлд арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон куыстуат Русское национальное культурное общество Русь-ы хъӕппӕрисӕй. Снысан ӕй кодтой мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтадӕмон бонмӕ. Ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарста ӕхсӕнадон иугонды минӕвӕрттӕн у ахсджиаг. Мадзалы ныхас цыд уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Мадӕлон ӕвзагимӕ баст фарстатӕ тымбыл стъолы уӕлхъус ӕрбангом кодтой куыд ӕхсӕнадон архайджытӕ, афтӕ фысджыты ӕмӕ институты кусджыты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ацыд патриотон акци Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фарсмӕ балӕууыны нысанимӕ. Уӕрӕсейы тырыса байтыгътой Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг фӕсивӕд. Ӕхсӕнадон архайджытӕ та сӕдӕйӕ ралӕууыдысты стъалыйы хуызы. Ныртӕккӕ ӕфсӕддон цауты чи архайы, уыдоны номыл. Флешмоб арӕзт ӕрцыд Терчы былгӕрон. Дыууӕ хатты Советон Цӕдисы хъӕбатыр Плиты Иссӕйы цыртдзӕвӕны цур. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Плиты Иссӕ йӕхи равдыста хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджынӕй. Ӕмӕ ныр уым дӕр, ӕфсӕддон операцийы архайгӕйӕ, нӕ лӕппутӕ ӕвдисынц стыр лӕгдзинад. Сӕ фарсмӕ балӕууыны нысанимӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ митингтӕ арӕзт цӕуы ӕгас бӕстӕйы дӕр. Это будет сближать нас и тех, кто за нас воюет. Им, э, им будет приятно, что мы здесь для них стоим, мы им благодарны, для них делаем такой особый подарок. Мы поздравляем в преддверии Дня защитника Отечества наших бойцов. Вне зависимости от того, э, это батальон Осетия, Алания, то есть мы поздравляем всех тех ребят, которые сегодня на страже рубежей нашего Отечества. Нӕ спортсментӕ раззагдӕр бынӕттӕ бацахстой алыхуызон ерысты. Хуыздӕрты хсӕн уыдысты бӕстӕйы чемпионаты дӕр. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ дарддӕр нымад цӕудзысты ӕвзарӕн къӕпхӕны спортсментӕн фадат фӕзынд Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ бахауынӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы кад бӕрзонд сисын ӕмӕ ног аз хорз бӕрӕггӕнӕнтӕй райдайын бантыст Дзӕуджыхъӕуы командӕйӕн джиу-джитсуйӕ. Фӕивгъуыдтой Уӕрӕсейы чемпионат ӕмӕ ерыстӕ алы кары спортсменты хсӕн. Фӕсивӕд сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Бон дыууӕ тренировкӕйы цалдӕр сахатгай. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Стыр фыдӕбоны руаджы сӕ къухы цалдӕр къӕпхӕны майдантӕ. Каждый день мы изучали новые приемы, и я думаю, сильно сказалось то, что наша команда, мы все поддерживали друг друга и делились своим опытом, своими знаниями. Вот. Это была очень интересная подготовка. Я готовилась э, к первому месту, я выехала за первым местом. Но так как я участвовала первый раз в чемпионате, я заняла третье. Ну ничего страшного, дальше больше. Ерысты архайдтой ӕртын спортсменмӕ ввахс, сӕ фылдӕр систы призертӕ. Тох кодтой ӕртӕ сӕрмагонд дисциплинӕйы тох, хъӕбысхӕст ӕмӕ къӕйттӕй. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ не вгъау кодтой. Сезоны райдианӕй разыйӕ баззадысты. На каждых соревнованиях человек выявляет свои слабые стороны и сильные стороны. То есть делаешь анализ каждого спортсмена и от этого уже исходишь и уже корректируешь, где слабая сторона, и его больше над этим работаешь, чтобы в дальнейшем закрыть эту ошибку. То есть соревнования – это те же проверка. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъд. Уыдон архайдзысты дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионатты. Турнир ацӕудзӕн афӕдзы дыккаг ӕмбисы. Нӕ спортсменты архайд бӕрӕг уыдзӕн, ерыстӕ цы бӕстӕты цӕудзысты, уымӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы джиу-джитсуйы федерацийы вице-президент Зитойты Артур. В прошлом году, например, несмотря на санкции, сборную нашей республики по рукопашному бою пригласили в Узбекистан. И мы там участвовали в первенстве мира по рукопашному бою, откуда привезли одно первое место. Поэтому мы надеемся, что Казахстан и Монголия, в которых планируется проводить первенство мира, ну, по разным возрастным группам, не откажет нам в участии в, в этих мероприятиях. Ӕппӕтдунеон федерациты финсайынц мадзаларазӕг бӕстӕйы нысангонд дзуапдӕттӕг фӕткыл. Уӕрӕсейы джиу-джитсуйы федераци пъланты къӕлиндар райста. Афтӕмӕй ныфс фӕзынд чемпионаты бацархайынмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.